တိုင်ပင်ယူယူက one, two and three, four. One, chord note, two, chord note, and passing note, three, four, chord note. One, two and three, four. Passing note hpe melody line langai mi lang da ai nga matsing la ga, ya bai yu ga. Tai byin one, two and three, four. One chord note, two chord note, and passing note melody line lahkawng lang da ai. Three chord note, four chord note, one, two and three, four. Dai hpe ma bai matsing jat ga. Ya kalang bai, one, two and three, four. One chord note, two chord note, and passing note. Ndai gaw melody line masum lang da ai hpe matsing ga. Three chord note, four chord, one, two and three, four. Passing note hpe ndai naw matsing jat la ga. C, D minor,